Аймах кініндегі стадионзар ӱгретчілер, имҷілер, устағ-пастағдағылар паза олаңай аал чуртағҷылары сыхчалар. Пӱӱн кем хайда тоғынчатханы санға алылбинча, иң ӧӧні ӧмеде ойнап пілгені. Ағаа хоза олаңай ла ойнирға нимес, а уттарға. Асхыс аймааның спартакиадазында 300 азыра кізі араласты. Анда полған на кізее кӱзін сынап кӧрер оңдай полған. Прай сельский советтер мында участвоватчалар. Сигіс сельсовет мында, я. Видтер мындағ: волейбол, футбол, канат, и всё андағ, вот андағ видтер пӱӱн. Командалар нимедір, дружныйлар, я. Дружный прай килчелер ааллардаң. И мында ойнапчалар, танысчалар. Иң хынығ марығларның пірсі — арғамҷы тартызары. Анда чииттер хынып араласханнар. Футбол, волейбол хайдағ даа аалда ойнапчалар. Спартакиада аалдағы чонға тоозылбас-парбас тоғысты пір кӱнге артызып, чахсы тынанып алар оңдай пирді. Чир суғҷылары ӱчӱн ағырарға оларның арғыстары кил парғаннар. Пӱӱл Асхыс аймаана тӧстелгеннең 100 чыл толча. Ағаа чарыдылған пайрамда ідӧк аймах спорт марығлары ирткен. Физкультурниктер кӱні таңда тізең, чыл сай спартакиада иртірілче. Анда спортта пӧзік чидіглерге читкеннерні, оларның тренерлерін аарлап честепчелер. Олар аймахты республика синінде ле нимес, ідӧк тиксі хазна синінде сабландырчалар. Алексей Боргояков, Ольга Стельмах, Владислав Пустовой, хабарларға.